Penyatuan jiwa antara suami dan istri, yekko sempat ibaca tengkalinga calon mempelai mengucapkan asyhadu alla ilaha illallah, syahadat. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi an'ama alaina bi ni'matil imani wal islam. Wassalatu wassalamu ala khatamil anbiya'i wal mursalin, habibina wa syafi'ina Muhammad ibni Abdillah sallallahu alaihi wasallam, amma ba'du. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Hadirin hadirat jamaah pengajian tudang penni yang insyaallah pada khair yang masih Puang Allah Ta'ala. Makkedai adanna tomatoatta, tudang penniki, tudang pangadereng, tudang mappacci. Sebuah rangkaian adat istiadat yang tentu memiliki makna yang sangat dalam. Satu contoh saja, misalnya yang disiapkan di atas, kalau nanti dipakai setelah sholat Isya. Satu saja ada contohnya adalah angkalungung. Apa maknanya angkalungungnge? Onronnai watakkale kaminang matanrewe, iyanaritu ulue. Bettuanna, de'gaga tuo narekko de'gaga ulu. Banyak orang yang hidup tanpa ada kaki, tanpa ada tangan, tetapi tanpa kepala tak bisa orang hidup. Maknanya dalam bahasa agama, wa maudu'us sholati fid din ka maudu'ir ra'si fil jasad. Na iya kedudukanna sempajangnge ri agamae, pada kedudukanna uluewe ri watakkalewe. Begitu pentingnya sholat. Maka Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam menyampaikan, "Hubbiba ilayya min dunyakum salasun." Engka tellu maladde napoji Nabitta ri lebo'na iya tanae. Pertama adalah at-tibu, wangi-wangian. Jadi itu Nabitta napoji mawangi-wangi. Walaupun keringat Nabi sudah wangi. Bahkan ada satu kebiasaan Nabi, Nabitta narekko bunga lettu ri bolana, apa yang pertama dilakukan adalah bersiwak sebelum dia berkomunikasi dengan istrinya. Artinya apa? Nabi itu sangat menjaga kebersihan. Ya. Yang kedua adalah an-nisa, wanita soleha. Ya. Saya baca sebuah buku, Bapak Ibu, nasihat orang Bugis, narampe koro makkeda, engka tellu makkunrai de nawedding ipubene. Aja tatersinggung makkoro, Pak, iya ubaca tomi. Ya. Tellu makkunrai de nawedding ipubene. Ya, nasihat untuk Ustaz Enre iya matu. Yang pertama adalah makkunrai iya malampe'e bulu matanna. Ya. Yang kedua, makkunrai iya engke ara ri timunna. Nah, paressa-paressa memang ni. Yang ketiga, iya malampe'e bulu alefa'na. Tetapi ketika saya baca itu, belum masuk di pikiran saya. Karena ini menyangkut penciptaan Allah yang tidak diatur oleh manusia, tetapi Allah yang mengatur. Niga palamperi bulu mate? Puang Allah Ta'ala. Niga mawerengngi ara timue? Puang Allah Ta'ala. Niga palamperi bulu-bulue? Puang Allah Ta'ala. Tapi ternyata ini adalah makna simbol, bukan makna secara hakikat. Apa makna simbol? Bettuanna makkunrai malampe bulu matanna, makkunrai kaita-ita. Ya. Naitana bali bolana melli oto lottoi. Masa nakalo ko bali bola? Oto baru si elli tokko. De napadang di 3 juta gajiku iya, alena 3 juta to, tapi iya alena engka manu luttu-luttu ri ase'na bolana. Nariaseng wale tuli mammiccu esso wenni, iyanaro nabalu sarana nallingang oto. Iyapo iya de ulle nasaba magi iko mi tuli mammiccu ri bolae. Nah, itu beda. Nah, itu satu. Jadi, melihat orang dalam sisi akhirat memang boleh ke atas. Tetapi melihat manusia dari sisi dunia, mestinya kita melihat ke bawah. Nah, makkotoroki matu, insya Allah setelah serumah, tampil sederhana itu bagus. Ibu-ibu ma, ya, ini tidak bisa nih. Ya. Khadijah kan sederhana, penampilan sederhana, hartanya untuk agama Allah. Dia wanita kaya, tapi hartanya untuk agama Allah, dan dia adalah wanita yang sangat dicintai oleh Nabi. Nah, yang kedua, makkunrai iya engkae ara ri timunna. Maknanya adalah makkunrai iya manennae. Onro nenna'na sining lalo, sining lalo, sining nacarita. Namo to bottingnge nacarita maneng towi, nakkullena, nakkullena, ko wite cantikna benena magi, nakkoro lakkenna nakkullena, nakkulle. Padahal iko hatu nakkullena timummu dokkenenna. Nah, itu adalah yang sering menceritakan. Ya. Tapi narekko mabbicara nennaki, nulle paccaramai kaminang manenna. Nasaba alena kaminang mega wettunna mannenna, tapi maknanya adalah berbicara sesuatu yang tidak bermanfaat, bahkan bisa menimbulkan dosa. Yang ketiga, malampe bulu alepa'na, maknanya adalah makurasara. Ya, itu tiga hal. Tapi orowane de nawedding hubene paukur wiri lipa bettuanna de kajama-jamanna. Ya. Maka konsep kebahagiaan yang ditawarkan oleh Nabi itu tiga. Maka Nabitta, sebenarnya bahagia itu sederhana. Pertama adalah laksanakan perintah Allah, jauhi larangannya. De gaga to mulle bahagia narekko de napegau'i passorona Puang Allah Ta'ala. Namo sogi pakkita mata, sehat watakkale, tapi sitonga-tonganna de nabahagia tau iya de napapole pakkasiwiang ri Puang Allah Ta'ala nennia menjauhi. Makanya, ananda calon mempelai, jodohmu itu Allah yang tentukan. Kalaulah kita Kabupaten Wajo akhir-akhir ini agak terkenal karena naik penyatuan jiwa antara suami dan istri, yekko sempat ibaja tengkalinga calon mempelai mengucapkan asyhadu alla ilaha illallah, pai pasyahadat tu baja. Asyhadu alla ilaha illallah. Tabali lalo na, walla moniro ri laleng atitta makkeda, "Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." E Puang, aja lalo tapassarakka pada toha de'na nasara Allah Ta'ala nennia Muhammad. Yekko makkoro carata, insya Allah pura de'na tassara narekko sibawa moki. Ya, insya Allah. Maka Quraisy mengatakan maknanya tiga. Pertama adalah pada saat akad nikah itu, suami mengucapkan asyhadu alla ilaha illallah, dibalas oleh istri, wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Yang kedua, ibu-ibu yang hadir, yekko loi messu lakketa atau idi kalau messu, maka ambillah tangan suami lalu cium. Tapi ko tabaui iyaro, ingetta baui aja tappakkue, engka to mallengkungni, engka to iyaro najujungni, maka ambil tangannya dan cium itu. Aja naka pajaccalla nako miso. Tapi iso, apa maknanya? Ketika suami berjabat tangan, dia mengucapkan asyhadu alla ilaha illallah. Lalu istri mengucapkan, "Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Eh, Puang, aja tapassarakka pada toha de'na nasara Allah Ta'ala Nabi Muhammad, yekko makkue carata mo maga belana lakkaitta, mesti bolana tuli nengara. Mo maga egana nonroi manre, mesti lasu-lasunna benena tuli nengara. Mo egana warkop nonroi maccenne minung, tette'i ebbu-ebbuna benena tuli nasenga. Lo kalle sumagatti malunra nasu-nasunna lakke, beneku na iye. Nah, itu selalu ada penyatuan jiwa. Yang ketiga adalah setelah berhubungan suami dan istri, iro de nasiabbokoreng tauwe, naike siamolongi yolo. Iyatona napake tomatoatta supaya malemma'i narampe-rampe anatta tau. Ya, engka tu to, nappi SMP tappa engka na mabbute anana, bene tanya, "Ripassikola, ripabbotting." Wah, biasa to iyaro, bae, lima ni mabbute kasi sikolana mani tajeng. Itu juga tantangan, Bapak Ibu sekalian. Itu sekali lagi bahwa hanyalah sebuah pemaknaan penyatuan jiwa antara suami dan istri yang dijelaskan oleh Quraisy. Mudah-mudahan insya Allah akad nikahnya besok dilancarkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan kalau bisa, dalam keadaan berwudu itu lebih bagus. Walaupun perempuan agak susah sebenarnya, nasaba iyaro make up-na iyaro makkunraie edo kiwata. Ya. Tapi kalau bisa, usahakan berwudu terlebih dahulu, nainappa napabbeddakiki pabbeddae. Kenapa? Karena nilai spiritual wudu itu sangat, sangat luar biasa. Tidaklah Nabi berpesan kepada Anas, "Ajenne ko nappa matinro, ajenne ko nappa suri bolamu," kecuali karena wudu itu memiliki nilai spiritual yang sangat tinggi bagi orang yang melakukannya. Inilah yang saya sampaikan, mudah-mudahan ada manfaatnya. Lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Wabillahi taufiq wassa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.